Чӑваш Енри Россельхознадзор управленийӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫивӗч ыйтусене ҫутатма пулӑшакансене чысларӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртекен конкурса хаҫат, телекурав, радио тата интернет хатӗрӗсенчен 20 ытла заявка йышӑннӑ. Наци телевиденийӗнчен пирӗн ӗҫтеш Елена Гальперина палӑрчӗ. Вӑл управленийӗн пай пуҫлӑхӗпе Константин Викторовпа тӗплӗ калаҫу кӑларӑм хатӗрленӗ. Патшалӑх телерадиокомпанийӗнчен вара Леонид Петров ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатнӑшӑн Хисеп хутне тивӗҫрӗ. Вӑл районсенче сӗт мӗнле пуҫтарнине каласа кӑтартма темиҫе хутчен те ҫул ҫӳреве тухнӑ иккен. Республика, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Малалла, Хӗрлӗ ялав хаҫат ӗҫченӗсем те Россельхознадзорпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахне тивӗҫрӗҫ. Россельхознадзор управленийӗн ертӳҫи Алексей Палькин пуҫтарӑннӑ журналистсене тав тунӑ май малалла та килӗштерсе ӗҫлессе шанатӑп терӗ.